Oke, selamat berjumpa lagi rekan-rekan lisensi antivirus. Di kesempatan sebelumnya saya pernah review juga keyboard ini, Red Dragonburn ya, Dragonburn. Dia serinya K630W. Yang sebelumnya saya review ada seri yang RGB-nya, memang mirip K630W strip RGB yang satunya ya. Untuk kemasan juga modelnya sama, tipe switch sama, yang beda cuma lampu LED-nya aja. Umumnya yang ini lebih murah yang mau saya review ini, sekitar 400.000. Nah yang RGB itu sekitar 500.000 harganya ya. Oke, ini kita buka ya, kita unboxing apa aja sih kemasannya ya. Nah ini ada buku panduan, keyboardnya sendiri, kemudian ada kabel. Nah di sini saya nggak dapat keycaps atau switch cadangan ya di sini ya. Ini kalau kita lihat di sini nih ya kelengkapannya, dapat keyboard, user manual dan Type C kabel ya. Oke, langsung aja kita unboxing ya untuk mempercepat. Nah. Oh ini ada lagi nih dalamnya nih. Ini ada apa nih? Instruction manual guide juga sama. Kemudian dapat stiker ya. Oke, kita lanjut. Kita lihat dulu visi keyboardnya ya. Visi keyboardnya kita lihat nih. Ada kabel Type C di sini. Ini ada indikator ya di sini ya nih. Indikator ya. Oke. Kemudian kita lihat lagi logo Red Dragon ya. Di atasnya kosong, di kanannya kosong. Kita balik sekarang. Nah, sama standar. Ini ada dua. Ini bahannya dari karet ya ini ya. Penatak ini. Bawahnya juga dari karet ya sama. Ini rubber padnya ya. Oke. Untuk colokannya dia udah full Type C ya. Yang di keyboardnya nanti Type C. Kemudian yang di PC-nya pakai USB ya. Ini masih USB 2 tapi nggak ada masalah. Untuk kabelnya juga belum nilon ya. Tapi ini udah bagus banget loh ini bahan kabelnya. Kelihatan bahan keyboard kabel yang bagus sama yang enggak itu. Oke, kita buka sebentar. Nah, ini ya. Bisa dilihat, ini tipe nyala lampunya ya. Nanti buat teman-teman yang mau ngeliat manual guide-nya, keyboardnya cara cepatnya, ada ya di sini ya. Ini bisa dilihat instruksinya ya. Ini 60% tuh saluran Bluetooth. Dipasangkan dengan B1 berwarna merah, dipasangkan B2 dengan berwarna biru, dipasangkan B3 dengan berwarna hijau. Oh itu kalau yang Bluetooth ya, kebetulan kita nggak ada Bluetoothnya di sini. Cuman manual gue nya kebetulan serinya sama ya ini ya. Oke, langsung aja kita coba fitur dia apa sih fitur dia ini. Tentu kita pasti penasaran ya. Oke, kita dengar dulu ya sensasinya brown switch sih kayak apa sih. Klik-kliknya standar aja, suaranya nggak terlalu kencang ya. Tapi membalnya enak, cepat ini. Tuh ya. Ini suaranya kita udah lihat ya. Nah untuk kombinasi warna bukan berarti ini nggak ada kombinasi warna ya. Nah ini tekan FN, ini FN nya ada dua, ini FN1, ini FN2 yang kanan nih. FN2, terus tekan 0 buat matiin ya. Nah ini matiin ya, matiin backlighting. Kemudian hidupin ya FN9. Tuh ya, ini warnanya nyala lampu semua. Ini sih defaultnya seperti ini. Nah ini mode kedua, dia modelnya kayak apa ya? Kayak glowing terus off, glowing lagi off gitu. Oke, coba lagi. Nah, ini ya.
Nah ini glowingnya acak dia ya. Tuh. Oke, udah coba lagi. Nah ini tipe lainnya nih. Oke, coba lagi. Dia jalan ngurut dari kanan ke kiri ya ini ya. Oke, coba lagi. Dah habis modenya. Nggak terlalu banyak ya untuk keyboard ini, karena yang varian RGB yang harga 500 itu yang lebih wah ya secara fitur ya. Ini cukup lah buat kita sehari-hari, buat kita yang mau ngerasain kayak gimana sih asiknya keyboard Dragonborn ini. Karena keyboard ini menurut saya hemat tempat ya. Ini waduh hemat bener, enak nih tuh. Jadi kalau yang meja kerjanya minimalis cocok kayak keyboard begini ya. Nggak ngabisin tempat, kemudian juga tingginya juga pas gitu ya. Mau dibawa-bawa kalau kita pergi bepergian itu nggak repot sama kabel ini karena bisa dicopot, jadi masuk keyboard enak, masuk ini juga enak kabelnya ya. Mungkin itu dulu review dari saya dari lisensi antivirus. Dibantu like dan subscribe ya. Oke, sekian dulu, thank you.